nainai di takuro sini wathilung area yang bobe side dong ke bomura ke tabo yang atramura kalai tong yang bobe side do ke tabo oro je oro tower kaise kaijang no khonano ro o tower ni theke yang je lamani bare nahai di nahawi nohobai aske pathor kotoma wathilung area mo Jomatia para telemora wathilung area belai koto Kolampur moyal bo hunjago o asuk je pathor kotomo je jeng tabung no hoitong mani omo pura chini 4 bage 1 bag chining to ha ke jaso 82 kani 82 drum hunjago o pathor pura wangje capture khaina bol ha bofron sing 80 son tei 2000 son ni bisingo amaike je dokol khaina jagbai tabo kheto khama mayaka ui chini bororo bomra yaphango ke pai ha hathai yaphango khlai athramura yaphango ke masaya manungya ke asake satok pitok ke tongjak mani naini di busuk area koto amaike chini bororo bosor sekjage ayang jeng tabo nohomani te kaisa parao joton se kasal tama paras ni komo uang hathai hunjaga ke Jomatia para de Jomatia para uang hathai bob sekjal ha ke tabo te kaisa tin nok sinai bilbu sekjal ha boke 2000 sekjage uang hathai ke 80 soni sekango Sacindra Lal Singh amal ni theke sekjak mani ke yang side tama para Sonarai kami Sonarai parao kwaibo phoro kisem no homani bonke 2000 sekjak mani ke jase pathor koto seng najak mani joto arani bororo ya atramora ya phango tabo hasok ya phangong to hata amaike sek najak bai mani sarati praganang maike pathor koto sek najak mani obotei jeng o pathor no nogoi jeng belake mokol mukti kalaijak belake kha khamlaijak haifano chini dopharok thanchani unity o tabok jora greta tipra bobagrani thanchao phaibi meya haikeba patal kinani je supreme court ni nrc case o tabok jora tichini dopharok o lamano mokol kiyok yakho oborono nogoi belai ken mokol bai nayi chormai abo kha mukti kalai mahain thangka amai ken sara tipra ganangai sekjak mani kabang ma sing picture nogoi tongo ani First light do obono tini nok phaimani agebo phaija khaipano obaike video khai phonok jagya tabake ang direct ani nijeno machakha tei o picture no manakha joto naiberi chengtei bo maike naleni asoi 82 kani 82 drum o area as kotor bele saman oro mai 25 mon 28 mon o maike thaiyo boru mai khaija nadi hi tabo boru khaija omo chini boru de khai wanje omo chini boru yang je hachuk ya phani kinar simi ma khaisita ke je ayang teise kasar side dong ke bora wanje capture khai pibil boru khaija boru bo boru khai to nadi tei bo phonung nai